siento que hay una estructura racista y prejuiciosa sobre los artistas indígenas que nos quieren solo en los lugares de la manualidad o lo artesanal. Y para mí estas disciplinas como las tecnologías, el video, la performance, permiten salir de ese lugar estereotipado o las cajas que nos quieren imponer sobre nosotros. Mi nombre es Seba Calfuqueo, soy artista visual y mapuche. Alcadomo es una palabra en mapuzungún que en realidad fue traducida como hermafrodita o marimacho y es un trabajo performático donde tomo la figura de Caupolicán, que es una figura muy importante para el periodo de colonización de España en los territorios mapuches, en Huelmapu. Caupolicán representa la idea de la masculinidad y la virilidad. Es la mayor representación para el pueblo mapuche, pero también para el pueblo de Chile. Y Caupolicán siempre es la imagen más asociada al poder, al héroe y a la virilidad. Y utilizo esta imagen para subvertir y para profanar un poco esta imagen viril y pensar esa relación histórica que hay sobre mi mismo cuerpo, la historia y la sociedad Chile que no tiene representaciones desde el mundo queer o disidente y tampoco hay representaciones femeninas. Y la palabra hueco en Chile se asocia a un término derogativo, una manera peyorativa de llamar a las identidades queer o a los cuerpos no heterosexuales. Y fue una palabra que toda mi vida la sentí y la percibí de una manera muy constante. Esta performance es una manera de apropiarme de una identidad, de un lugar que históricamente se nos ha negado. Es una performance que utiliza una indumentaria creada con pelo. eh, es pelo falso, pero que simula un pelo real. Y este trabajo tiene que ver precisamente con la relación del pelo y la asociación que hay del pelo en el mundo occidental. El pelo en el mundo occidental es considerado asociado a la feminidad, pero dentro del mundo indígena representa otros lugares, representa otras nociones. El pelo para el mundo indígena es la extensión del pensamiento, es el enraizamiento hacia la tierra, es la conexión hasta con la misma virilidad, el concepto de virilidad. Muchos hombres indígenas tuvieron que cortar su cabello para asimilarse al mundo occidental y para mí, al igual que la lengua, el pelo es un lugar de resistencia, es un lugar de pensar una relación histórica.